Hwnkhe bahai tongbai bai rok. Hwnkhe ang tini farewell ni bagwi, chini tini farewell last MA ni. Hwnkhe thang tongo. Hwnkhe ang tabuk norok nugwi mankha na, tabuk ang thangwi tongo oroni hoite riksa kaisa. Abo simi Johnson no naising tongo. Hwnkhe bo phaikha hwnkhe bo riksa twi phainai direct chwng oro manwi kisa paina tongo. Hwnkhe paiwi, manwi paiwi. Hello guys, ang tini bini video nukjak phaikha, bo ano tini swrapsani bagwi khlai di hinwi rijak, vlog yapharjak. Haiphano tini sapung chwngno ang mamang phunuk glak. Jono waisa, jono waisa wnglaina tini. Chwng tini borok thang tolai hwnkhe. Chwng tini thangma tolaio. Tini chwng je MA khlaimani kokborokno twiwi abo tini chwngno farewell rwnai. Hwnkhe chwng thang tongo, bru bai malaikha. Kok bai thang tongo. Bo tola sok paikha, bo tola o kalaijak auto, tom tom ni, chwng tabuk thangnai. Hwnkhe tabuk chwng thang tongo, omo bo chwng view, flyover, khalainai, nokha naithok khe tongo, belai no. Hwnkhe tini last, tini gan rwchabwi khwnarwna gana. Second semester ni student rokno. Bai bai malaikha. Bai tini belai naithok tongo. Nwng oro hapkwnai? Hwnkhe ko. Chwng university haplainai. Bye bye. Are. Puja kade, puja kade. Puja kade. Puja kade. Nang sini do. Bujagwi tonglaio. Yang photo bunai khe bai. Yang bujaknai hinkhe bohok kotor. Haino hai chwng university o phai sokpailaijak. Norok nugwi mankha na chini university no to bar bar. Kusu buini vlog rogo bo nukha na. Yakha o vlog o bo nukha na. Haino hai chwng bo norokno tabuk phunuk phirukha. Haiphano tini ni hwnkhe tei kisa juda khe phunukjagano. Nai tongdi norok choya twi khlaiwi. Abo hwnkhe vlog malik. Last ni kwbangma kok sathai tongo, o chini khuk bai sai sabaiya. Chwng twi ya rwkha, kok bono twi swrwnglaimani, chwng kwbangma jagani borok bai chini tongma manlai chini bwkha swrwngmung kwtal kwtal manjak. Photo bulaio baisong. Baisong photo bulaio. Hwnkhe, hwnkhe mwnaisong decorate rok khlai tonglaio. Hwnkhe chini tini bagwi decorate. Tabuk chwng borom yapharlainai chini borom gwnang Sir Sumit Debbarmano, tei chwng bono yapharlainai. Chini oro chini bwskango achukjak chini madam, tei sir, tei oro manjak khe chini research scholar khoroksa tongo. Tei joto senior student tei third semester ni. Tibor kaham. Tini norok achuklai mankha first semester bai second semester ni room o, no? Panda chenglaimani tei chamani. Yagulo chini Pairiya Debbarma. Aboni yagulo chini dada Sagolo, dada bai tamo ko. Sarkar. Aboni yagulo chini dada Promesh Kanti Tripura. Chini bai Sushma Debbarma. Aboni yagulo chini bai Roshan Debbarma. Dada Roshan. Bukhukni gan rwchap kwlak chini joto. Nwng bai malaima swrapsa hai siko. Sasi sajayako, bahai khe o MA paiwi, bahai khe kanani nangkha. Tabuk boro thang tong lai khe? Tamni bagwi? Chana bagwi. Hwnkhe chwng tini chalai sinai. Norok jotono nai tong di. Swnamwi chanai rok khe morok tei hwnkhe nwng tini chwngno khairokni tini nai kabui rok ya da. Ang bagwi tongbaio, manwi rok bagwi tongbaikha. Aswk laijak jotono. Bo bag bai se bagwi tongbaio. Bai. Tei ko bangwi, ang bangwi ang favorite. Bai ang bakjak, bagwi tongbaio. Khe tabuk nwng bahai ma tongkha sagra de. Tam chanai? Bangwi bai tamo? Bangwi bai tamo? Mosi dem. Bangwi bai tamo? Khe nwng bahai ma tongkha? Dukho de nang. Dukho de nang. Chwng aro tabuk photo care muni. Photo rok bujak tongo sar song bai. Hwnkhe tabuk iko bunai khe iko hai kwbangma. Chwng jotono photo bujak lai tongo. Hwnkhe chwng o photo rokno bebakno upload khaibainai.